Alþingi ætlar á næstu dögum að afgreiða mörg stór mál sem tengjast efnahagslegum áhrifum faraldursins. Framlenging á aðgerðum fyrir vinnumarkaðinn og uppfærð fjármálastefna eru meðal þeirra. Forstjóri Icelandair hitti fjárlaganefnd í Hörpu í dag þar sem hann útlistaði mikilvægi ríkisábyrgðar á lánum fyrirtækisins. Fjármálaráðherra segir engin áform uppi að stofna ríkisflugfélag fari allt á versta veg. Efnahagshorfur í vetur eru dekkri en Seðlabankinn taldi í vor og spáða atvinnuleysi verði 10% í lok árs. Seðlabankastjóri segir sóttvarnaraðgerðir og hömlur á ferðalög dýrar. Tveir voru skotnir til bana í mótmælum í Kenosha í Bandaríkjunum í nótt. Táningur hefur verið handtekinn fyrir verknaðinn. Trump Bandaríkjaforseti ætlar að senda þjóðvarlið og alríkislögreglumenn til borgarinnar. Björgunarsveitamaður telur eitt flotbelti ekki duga til að verjast slysum í Eyvindará þar sem vinsælt að stökkva fram af gamalli brú. Tvær stúlkur lentu í vanda þar nýverið eftir að straumur hreif þar niður á viður í flúðir. Gott kvöld, uppfærð fjármálastefna, ríkisábyrgð vegna Icelandair, framlenging hlutabótaleiðar og tekjutenging atvinnuleysisbóta eru meðal stærstu mála sem Alþingi tekur fyrir næstu daga. Þing kemur saman á ný á morgun. 150. löggjafarþingi var slitið 30. júní. Þá var ákveðið að þing kemi saman að nýju á morgun, 27. ágúst, með svokallum þingstubbi sem stendur yfir í viku. Þingi verður þá slitið og hefst nýtt þing 1. október. Næstu vikuna verða COVID-tengd mál fyrirferðamikil. Þingið hefst á munnlegri skýrslu forsætisráðherra stöðuna í faraldrinum. Þá mælir fjármálaráðherra fyrir breyttri fjármálastefnu. Við erum að fara að ræða stór mál. Fjármálastefnan snýst auðvitað þær línur sem við erum að leggja í okkar efnahagsmálum. Við erum ekki að þar að taka afstöðu til einhverra einstakra liða í fjárlagagerðinni, heldur hvernig við sjáum fram úr því verkefni í raun og veru að mæta þessari djúpu niðursveiflu sem við erum stödd í. Á dagskrá þingstubbsins er uppfærð fjármálastefna fjármálaráðherra og frumvarp ráðherrans til fjáraukalaga að veita Icelandair 90% ríkisábyrgð af 16 milljarða lánalínu. Þá gert ráð fyrir afgreiðslu á hlutdeildarláni félags- og barnamálaráðherra sem ætlaði að auðvelda tekjulágu fólki að kaupa fyrsta húsnæði auk frumvarpsráðherrans sem lítur að umbótum á vinnumarkaði til að mæta efnahagslegum áhrifum faraldursins. Þar lagt til að hlutabótaleiðin verði framlengd 2 mánuði, tekjutengdar atvinnuleysisbætur verði framlengdar úr 3 mánuðum í 6 og launagreiðslur til einstaklinga í sóttkví verði út árið 2021. Ríkisstjórnin kom saman til fundar í ráðherrabústaðnum í morgun þar sem frumvarp félagsmálaráðherra var samþykkt. Gerir ráð fyrir átökum á þinginu varandi þessi mál? Ég vonast nú til þess að þetta verði að lögum en Alþingi er auðvitað þannig að þar er fólk kosi með misjafna skoðanir en ég held að það sé margt gríðalega jákvætt í þessum breytingum og ég vonast til þess að þær verði samþykktar núna á stubbnum. Þetta er skammur tími, einungis vika til að þið náið að afgreiða öll þessi mál á þeim tíma? Já, við munum auðvitað gera okkar besta til þess. Eins og ég segi, þetta er svona afmarkaður málafjöldi og allir reiðubúnir til þess að gera sitt besta held ég bæði stjórn og stjórnarandstöðu til að svo megi verða. Já, eins og sjáum þarna, þá eru mörg stór mál að detta inn á þingmálalistan. Eitt af veigamesta verðar kannski Icelandair því ríkisstjórnin tilbúin til að ábyrgjast 90% af ríflega 16 milljarða króna lánalínu. En það er ekki ætlunin að nota þessa lánalínu, heldur á hún fyrst og fremst að hjálpa Icelandair í fyrirhuguðu hlutafjárútboði. Samkvæmt frumvarpi fjármálaráðherra ábyrgist ríkið 15 milljarða af ríflega 16 milljarða króna lánalínu til Icelandair. Er það gert vegna þess að Icelandair er skilgreint sem kerfislega mikilvægt fyrirtæki. Ekki er ætlunin að ganga á lánalínuna, heldur án að vera til þrautavara og styðja við fyrirhugað hlutafjárútboð. Forstjóri Icelandair mætti á fund fjárlaganefndar í Hörpu í dag og kynnti áætlanir félagsins. Hann segir brýnt að þingleg meðferð málsins gangi hratt og örugglega fyrir sig. Það er mjög mikilvægt að fjárfestar geti gert ráð fyrir því að þessi lánalína verði til staðar þegar þeir fjárfesta í félaginu og leggja í félaginu til fjármagn því að óvissan er mjög mikil þannig að fyrir flugfélög og við erum að biðja fjárfesta í félaginu á
óvissum tímum þó að við teljum að framtíðin sé mjög björt fyrir okkar fyrirtæki. Til þess að þetta allt saman gangi upp þá þarf þetta allt saman að vinna saman, að lánalínan þarf að gangi gegn og við þurfum að safna þessu fjármagni í þessu hlutafjárútboði. Bogi segir að samkomulag sé á milli Icelandair og stjórnvalda skilmála ríkisábyrgðarinnar. Þannig má Icelandair, ef til þess kemur, eingöngu nota lánalínuna í rekstur félagsins og ekki greiða sér út arð. Fjármálaráðherra er vongóður að meiri hluti sé fyrir ríkisábyrgðin á þingi. Hann á ekki von á að það reyni á hana, en er þó við öllu búin. Menn eru hérna með rekstrar áætlun þar sem að við teljum að sé miðað við aðstæður, raunsætt mat lagt á stöðuna og á grundvelli þess, ef að þetta gengur eftir, þá mun ekki reyna á ríkisábyrgðina. En sjálfsög er það þannig að við leggjum hér mál fyrir þingið vegna þess að það getur reynt á ábyrgðina. Fari allt á versta veg tekur ríkið að veði vörumerkið Icelandair, bókunarkerfi þess og lendingaleyfi á völdum flugvöllum. Bjarni segir það ekki ætlu ríkisins að stofna nýtt flugfélag ef svo fer. Nei, ég held hins vegar að þetta sé kannski frekar til vitnis það að félagið hefur veðsett flestar eignir sínar. En við metum það svo að þetta væru mjög verðmætar eignir sem að félagið gæti í raun og veru ekki haldið áfram án ef til þess kæmi. Já, fjárlaganefnd þingsins kom saman á sérstökum fundi í Hörpu þar sem eitt mál var dagskrá, það var ríkisábyrgðin til Icelandair. Hann er það hjá mér Willum Þór Þórsson, formaður fjárlaganefndar. Willum, forstjóri kynntu stöðu mála og þeir fengu greiningu frá Deloitte. Breytti það eitthvað þínu afstöðu gagnvart ríkisábyrgðinni? Já, við getum sagt það að þetta hafi verið mjög mikilvægur fundur og í ljósi þeirra mála sem að nú voru að koma inn í þingið og við í fjárlaganefnd og þingið þarf að taka afstöðu til. Hver er svona þín persónulegasta? Mér sýnist af þessum fundi að ég geti sagt að nálgunin er skynsamleg og varfærin. En það eru auðvitað aldrei sjálfsagt mál að nýta almannafé í þessa veru og við þurfum að svara áleitnum spurningum og það er vinnan framundan. Forstjórinn kallaði eftir því að þetta þitt er að fá skjóta meðferð. Mun þetta frumvarp fá það? Já, þessi vik, það er lagt upp með þingi núna, stubbin sem kallaður er í eina viku og ég rekna með því að við klárum það á þessari viku. Þorgeiru, Katrín, þú sast líka þennan fund, er Icelandair of stórt til að falla eða? Icelandair er mjög mikilvægt fyrirtæki og hefur verið það í gegnum árun og áratugina og við þurfum fyrst og fremst að huga því að hafa stofnbrautirnar inn og út úr landinu opnar. Icelandair hefur ekki síst yfir að ráða miklum mannauði með mikla reynslu og þekkingu. Þetta er allt breytir sem við þurfum að taka inn í en fundurinn í dag, ég tek undir með Willum, hafa mikilvægur. Hann var alveg ágætur en við verum líka að hafa það í huga. Ríkisstjórnin er búin að hafa 5 mánuði og Icelandair er til þess að vinna þessar upplýsingar. Við vorum í stjórnarandstöðunni fyrst að fá þar í dag og mér finnst eins og ríkisstjórnin sé svolítið fyrirmunað að vinna með sviðsmyndir. Það er eins og það sé bara unni með eina sviðsmynd og við fáum ekki að sjá aðrar eða fleiri hliðar á málinu en þannig að ég segi, já, við þurfum að vanda okkur, ríkisábyrgð er ekki sjálfsagt mál, en þetta er risamál sem við þurfum að kafa mun betur ofan í hér á þinginu. Bara stutt eins og staðan núna, hvernig hefstu ykkur eða hvað? Eftir frekari spurningar og svöra þá kemur ástæðinu ljós. Ég hef alla tíð verið frekar treg á ríkisábyrgð, en ég segi, við þurfum að vanda okkur, félagið er gríðarlega mikilvægt þjóðfélagslega, samfélagslega, þannig að við þurfum að fá greiðari svör frá ríkisstjórninni en þetta. Takk fyrir þetta, Þorgeir, Katrín og Willum. Já, og við höldum áfram að fjalla það sem framöndan er og það er því mér ekki bjart því fjármálaráðherra segir að það stefni í mesta halla á ríkisrekstri í 100 ár. Já, ef undan er skilið, bankarunnið. Fjármálaráðherra lagði í gær fram þingsályktunartillögu að uppfærðri fjármálastefnu fyrir árin 2018 til 2022 þar sem forsendur núgildandi stefnu eru brostnar. Tilgangur breytinganna er að bregðast við efnahagskreppu og komi í veg fyrir þrálátt atvinnuleysi í kjölfar COVID-19 faraldursins. Í tillögunni segir að það verði meðal annars gert með því að verja og skapa störf sem og að aðstoða heimili og fyrirtæki allt land. Í ár er útlit fyrir að ríkissjóður verði rekin með halla upp á 10% af vergri landsframleiðslu og 8% á því næsta. Uppsafnaður halli næstu 2 árin nemur því 500 milljörðum króna. Þá eru leiða til breytingar á skuldamarkmiðum sama tímabils. Þannig er gert ráð fyrir að skuldi ríkissjóðs verði ekki hærri en 38% af vergri landsframleiðslu í ár. Eftir það er gert ráð fyrir að hægi á og að skuldir verði ekki hærri en 47% 2021 og 56% ári síðar.
Í greinargerð með frumvarpi ráðherra segir að sterk fjárhagsstaða hins opinbera veiti svigrúm til þess að bregðast við áfallinu af miklum þunga. Sérstakar aðhaldsráðstafanir verða látnar bíða og ekki talið ráðlagt að auka skattlagningu eða draga úr umsvifum ríkisins. Jú, við erum ennþá nýr á Alþingi og ætlum að vera það áfram eftir fréttir í Kastljósi. Einar Þorsteinsson, hvað ætlar þú að bjóða okkur upp á? Já, það verður þingmanna veisla hérna. Við ætlum að ræða náttúrulega efnahagsmálin, svörtu spánuna frá Seðlabankanum, 7% samdráttur og 10% atvinnuleysi áramótin, síðan ætlum við að tala Icelandir, atvinnuleysi og svona markmið þessara stjórnmálaflokka núna inn í þennan þingvetur. Við fáum til okkar Kolbeinn Óttarsson Proppé frá VG, Helgu Völu Helgadóttur frá Samfylkingunni og síðan Bergþór Ólafsson frá Miðflokki. Takk fyrir Einar, við fylgjumst að sjálfsögum með því en við ætlum ekki alveg að hætta með efnahagsmálin því Seðlabankinn tilkynnti í dag óbreytta stýrivexti, svo sem ekki mikil tíðindi því, en Seðlabankinn birti líka efnahagsspá sína og eftir gæfri sumar stefnir í frekar þungan vetur. Í megin dráttum hefur spá Seðlabankans frá í maí raungerst. Eftir allt stoppað í mars og apríl fóru uppsöfnuð neysluþörf landans og ríflegar vaxtalækkanir að skila sér. Fasteignamarkaðurinn fór á fulla ferð, fólk fór út að borða, í klippingu og ferðaðist innanlands. Og sá peningu sem átti að eyða í útlöndum fór í kaup á byggingavörum og raftækjum. Krafturinn í sumar var meiri en Seðlabankinn átti von á, en horfurnar fyrir veturinn eru aftur á móti dekkri. Þessi nýji faraldur, hann bakslag. Bæði fyrir innlenda eftirspurn, að því að sóttvarnaraðgerðir eru dýrar. Það kosti okkur efnahagslega. Og það er líka náttúrulega dýrt að í rauninni að setja frekari hömlur á ferðalög fólks inn út úr landinu. Útlitið því þetta. Samdráttur í ár verður 7%. Atvinnuleysi eykst hratt og nær hámarki í lok árs þegar það fer upp í 10%. Útflutningur minnkar 28% og samkvæmt tillögu að fjármálastefnu verður uppsafnaður halli á þessu ári og því næsta 500 milljarðar. Seðlabankinn tekur ekki af stöðu þess í sínu spám, hvort að takist að bjarga Icelandair fyrir horn. Við bara gerum ráð fyrir því að það verður flugþjónusta á landinu. Seðlabankastjóri varði á fundinum inngrip Seðlabankans á gjaldeyrismarkaði sem voru umtalsverð í síðustu viku en þá seldi bankinn gjaldeyri fyrir 10,7 milljarða. Alls hefur bankinn selt gjaldeyri fyrir 29 milljarða nettó í ár sem nemur 3% af gjaldeyrisvaraforðanum sem nú stendur í 970 milljarðum. Krónan hefur veikst 12% frá því faraldurinn braust út og Ásgeir segir það eðlilegt í ljósi þess áfall sem hann hafði för með sér. Hins vegar höfum við staðið mjög fastir á móti fjármagnsflæði til á landinu svo sem það eru erlendir aðilar eða aðrir að þeir hreyfi gengin. En það nákvæmlega það sem gerist í síðustu viku þegar fáir fluttu fjármagn úr landi. Þrír skjólstæðingar Borgarsels, dagdvalar fyrir fólk með heilabilun, hafa greinst með COVID-19. Fólkið var skímað ásamt fjórum starfsmönnum sem höfðu verið í nálægð við starfsmann Borgarsels sem smitaðist fyrir tæpri viku. Í tilkynningu segir að í samráði við sóttvarnalækni hafi verið ákveðið að hafa áfram opið fyrir þá sem sjúkdómsins vegna eiga erfitt með að vera einir heima. Sex greindust með COVID-19 innanlands í gær. Tveir mótmælendur voru skotnir til bana í gærkvöld í Wisconsin í Bandaríkjunum. Mótmælt hefur verið í borginni Kenosha síðan á sunnudag eftir að lögregla skaut óvopnaðan svartan mann mörgum skotum í bakið. Bandaríkjaforseti ætlar að senda þjóðvarlið og alríkis lögreglumenn á vettvang. Lögregla var á sunnudag kölluð að húsi í borginni vegna óláta. Þegar Jacob Blake gekk út úr húsinu að bíl sínum, skaut lögreglumaðurann í bakið. Þrjú ung börn Blakes voru í bílnum. But the medical diagnosis right now is that he is paralyzed. It is going to take a miracle for Jacob Blake Jr. to ever walk again. Mótmæli brutust út á sunnudag og hafa staðið síðan. Þrír voru skotnir í nótt og tveir þeirra létust. Einn er alvarlega særður en ekki í lífshættu. 17 ára unglingur hefur verið kærður fyrir ódæðin. Bandaríkjaforseti tilkynnti á Twitter nú síðdegis að hann ætla senda alríkislögreglumenn og þjóðvarðlið til Kenosha og að ríkisstjóri Wisconsin hafi veitt samþykki fyrir því. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í borginni og útgöngubannum nætur tók gildi í gær. Móðir Blakes hefur biðlað til fólks að mótmæla friðsamlega. If Jacob
knew what was going on as far as that goes, the violence and the destruction, he would be very unpleased. 100 mann sem minnst að létust í flóðum í norðurhluta Afganistans í nótt. Fjölda er enn saknað. Mikið úrhelli hefur verið síðustu daga. Flóðin riði yfir snemma í morgun þegar flesti voru enn í fasta svefni. Yfir 500 hús eru ónýtt og 1000 manns heimilislaus. Unnið er í kapp við tíman að leita fólks í rústum húsa. Ástandið í Afganistan var slæmt fyrir, bæði vegna faraldursins og árása talibana undanfarið. 90 manns að hafa látist í árásum þeirra síðustu tvær vikur. Litlar öryggisráðstafanir eru við Eyvindará þar sem fjöldi fólk stekkur fram af gamalli brú á góðviðrisdögum. Björgunarsveitamaður á Egilsstöðum hvetur sveitafélagið og Vegagerðina til að grípa til aðgerða eftir að tvær stúlkur voru hætt komnar. Árum saman hafa börn og fullorðnir stokkið af gömlu Eyvindarárbrúnni og klettum þar í kring. En lítið hefur verið fjallað öryggismál á staðnum. Þann 14. ágúst lentu 11 og 12 ára stúlkur í vanda í straumnum og flutu niður að flúðum undir nýju brúnni. Foreldrar og aðrir nærstaddir komu þeim til bjargar og lenti einn þeirra sem hjálpuðu þeim sjálfur í vanda. Sérþjálfaður hópur til straumvatnsbjörgunar frá björgunarsveitinni Héraði var tilbúin aðeins 8 mínútum eftir útkallið en það reyndar langur tími ef fólk fær kuldakrampa og sekkur. Í raun og veru eru engar varnir til staðar. Það er þetta eina björgunarsbelti sem að semst björgunarsveitinni Hérað og Vegagerðin setti þér upp fyrir nokkrum árum. Öðru leiti í raun ekkert hérna til staðar. Hér væri náttúrulega hægt að bæta við búnaði, hugsanlega annað belti eða jafnvel bjarghringur og væri kannski bara mjög skynsamlegt að hvetja sveitafélagið og náttúrulega vegagerðin á mannvirkið til þess að koma kannski upp hérna leiðbeiningaskiltum og hvernig ber að haga sér, hvað sé rétt að gera og það ekki skynsamlegt að til dæmis að svamla mikið í þessu vatni. Ef þú stekkur þá mæli ég með því að þú fari beint í land. Í áni er leysingavatn fram eftir öllu sumri og lúmskur straumur. Komið hefur til tals að afmarka hættusvæði og Kjartan segir björgunarsveitina tilbúna til að aðstoða við að skipuleggja slysavarnir. Besta forvörnin í þessu öllu saman hún byrjar heima og það mjög mikilvægt að foreldrar ræði þetta við börnin sín. Þeir sem að stökkva hérna eru á eigin ábyrgð, það klárt. Þetta ekkert að fara að hætta, þetta komið til að vera og þetta náttúrulega búið að vera í mörg ár. Ég hvet bara foreldra til þess að ræða þessa meðvituð áhættu við börnin og náttúrulega sjá til þess að börn sé ekki hér einaferðinni. Öflugur jarðskjálfti, 4,2 stærð, var rúma 2 km suðaustur af Keili á 5. tímanum í dag. Skjálftin fannst víða á höfuðborgarsvæðinu. Tæpu kortir í seinna var annar skjálfti sem einnig fannst vel í höfuðborginni og virðist hafa verið 3 stærð. Fyrir dag var skjálfti upp á 3,7. Engin merki um gos óróa en vísbendingar um að skjálftahrinan sé að færast fjær Grindavík og nær höfuðborgarsvæðinu. Og jörð hefur haldið áfram að skjálfa síðan sá stóri reið yfir í dag. Mývargurinn hefur verið svo grimmur í Skútustaðahreppi að heimamenn hafa meira að segja neðst til þess að skella á sig flugnanetum. Líffræðingu segir varginn þó hafa sína kosti, hann býti til dæmis ekki innandyra. Rykmý við Mývatn hefur verið í góðum meðalagi í sumar. Öðru máli gegnir bitmýið sem hefur verið yfir meðalagi og plagað og bitið heimamenn meiri hluta ágústmánaðar. Þetta er seinni gangan sem er að koma núna úr ánni og hún er óvenju dugleg, óvenju sterkar flugur, óvenju mikið af þeim. Ástæðan mikið blábakteríumor eða leirlos í Mývatni. Bakteríurnar svífa í vatninu og gera það grænt á litinn. Þær eru fæða fyrir bitmýslirfur og því meiri fæða, því meira bitmý. Já, vargurinn hefur verið alltaf ágengur hérna upp á síkastið og heimamaður sagði mér að það var nú farið að harna á dalnum þegar að mývitningar væri farið að ganga með vargskýlur. En píra bara augun og setja sokkana yfir busnaskálmarnar og svona harka þetta af sér. En láta helst ekki sjá sig með vargskýlu. Varginn segir hann misjafnar eftir dögum, enda spili veður, hita og rakastig inn í. Og núna í ár hefur hann verið óvenjulega grimmur og menn hafa verið að kvarta óvenjulega mikið undan honum líka. Hann bara kemur og hann bítur og bara mjög hress.
Áhrifavargsins gætir þó út fyrir sveitafélagið og starfsmenn Vaðlaheiðarganga hafa lent í vandræðum með að greina bílnúmer á bílum sem eiga leið um Mývatnssveit. Árni segir að þrátt fyrir allt hafi vargurinn sína kosti. Það alltaf hægt að fara inn í bíl eða inn í hús og hann bítur ekki inni. Þannig ekki eins og lúsmýið eða moskítoflugur erlendi sem að bíta á nóttunni eða neitt svoleiðis. Já, það gott að vita það Árni. Og þá skulum við sjá hvernig viðrar og mývetninga var að landsmenn. Eftir rólegheita viður undanförnu verður vestanáttin heldur ákveðnar í næstu daga og því að mestu leiti skýjað landið vestanvert og rignt getur öðru hverju. Austanlands má reikna með björtu veðri á köflum og væntanlega verður hlýjast á þeim slóðum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Einar Örn Jónsson sér þær í kvöld. Það var stórmeistaraslagur í Vesturbænum í dag þegar Íslandsmeistarar KR tók á móti toppliði Vals í úrvalsdeild karla í fótbolta. Ásdís Hjálmsdóttir Annerud keppti á sínu síðasta móti í gær og sest í helgan stein. Hún skilur sátt við farsalan feril. Ég bara sátt og ég finn bara í hjartanu að þetta rétt ákvörðun fyrir mig. Og handan Atlantsála úrslitakeppni NBA-deildarinnar á fullum skriði. LA Clippers settu met í leiksinum við Dallas í gærkvöldi. Helstu frétti kvöldsins. Alþingi ætlar á næstu dögum að afgreiða mörg stórmál sem tengjast efnahagslegum áhrifum faraldursins. Framlenging á aðgerðum fyrir vinnumarkaðinn og uppfærð fjármálastefna eru meðal þeirra. Forstjóri Icelandair hitti fjárlaganefnd í Hörpu í dag þar sem hann útlistaði mikilvægi í ríkisábyrgðar og lánum fyrirtækisins. Fjármálaráðherra segir engin áform uppi að stofna ríkisflugfélag fari allt á versta veg. Efnahagshorfur í vetur eru dekkri en Seðlabankinn taldi í vor og spáði að atvinnuleysi verði 10% í lok árs. Seðlabankastjóri segir sóttvarnar, aðgerðir og hömlur á ferðalög dýrar. Tveir voru skotnir til bana í mótmælum í Bandaríkjunum í gærkvöld. Táningur var handtekinn fyrir verknaðinn. Bandaríkjaforseti ætlar að senda þjóðvarlið og alríkislögreglumenn á svæðið. Björgunarsveitamaður telur eitt flotbelti ekki duga til að verjast slysum í Eyvindará þar sem vinsælt að stökkva af gamalli brú. Tvær stúlkur lentu þar í vanda nýverið eftir að straumur hreyf þær niður í flúðir. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og vefurinn, hann eru færður allan sólarhringinn eins og þið vitið. Við minnum líka á appið okkar, þar sem hægt er að horfa á fræðslu og skemmti að efni. Það fyrir öll snjalltæki. Þessum fréttatíma lokið. Verðið sæl. Rúf í kvöld. Með okkar augum eru margvelunaði þættir sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Kæra dagbók er danskur þáttur þar sem nokkrar hugrakkar